Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian di antara syarat-syarat berjamaah, syarat-syarat beimaman, bemakmuman. Syarat yang keenam, lanjutan daripada syarat yang kelima, yaitu syarat yang keenam, jangan terlambat makmum dari imam, terlambat-terlambatnya dua rukun fi'li, dua rukun fi'il tanpa uzur. Nah, ya. Jangan terlambat makmum dari imam dua rukun fi'il tanpa uzur, jar. Nah, jadi si makmum disuruh mutabaah. Mutabaah tu ngikut. Jadi ahwal, hal kita beimaman itu ada empat. Yang paling bagus satu adalah mutabaah. Mutabaah itu artinya mengikut. Mengikut itu artinya menggiring. Apabila imam rukuk, maka kita segera rukuk. Kalimatnya segera. Pinta. Cuma jangan jua baimbai. Jadi tuntungakan gerak imam, nggih, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah, sami Allahu liman hamidah. Sama itu. Itu namanya disebut mutabaah. Mutabaah itu artinya mengikut imam. Garis miring menggiring imam. Jangan muqaranah. Hal yang kedua, arti mutabaah tu apa? Mutabaah tu jangan menggawi tiga. Nah, itu. Nya kan empat. Yang bagus itu mutabaah. Gerak imam, tuntung gerak imam, langsung makmum umpat ngikut begerak. Jangan lambat, jangan, atau bedahulu gini ya. Gitu. Beimbai aja, jangan. Nah, mutabaah itu yang pertama jangan muqaranah. Muqaranah itu artinya baimbai. Apa guru hukum baimbai? Napa nang diimbai? Apabila nang diimbainya takbiratul ihram, itu sembahyang kita kada sah. Qudwah kita, beimaman kita, mun kada muparakah batal tadi teh. Pinta. Ada urang karajinan sembahyang tarawih. Pinta. Napa ulun padahkan karajinan ya? Rajin tu bagus. Kalau karajinan tu mulai dah kada bagus. Nggih, kalimpatan rajin. Jadi imam belum tuntung lagi nang takbir, hanyar Allah, makmum Allahu Akbar jar. Urang habisakan akbarnya imam, hanyar kita betakbir. Nah, jadi sama itu, itu kada bulih muqaranah. Kada bulih baimbai, tuntungakan akbarnya imam, hanyar akbarnya makmum. Munnya baimbai, kada sah. Cuma ada muqaranah tu sunat. Disunatkan muqaranah dapat pahala. Tadi kada boleh, tidak sah. Apa muqaranah sunat? Mengata amin. Waladdallin. Ujar imam, "Rabbighfirli wali walidayya." Amin. Nah, mengata amin itu sunat beimbai lawan imam. Di kampung kakanakan tarawih, masih tarawih, karena tarawih urangnya banyak takumpul, nang belajar kada belajar iya jua. Jadi ketika hanyar waladdalli, Handak capat bulikan saka. Handak capat tuntung. Urang jangan mangata amin kecuali menunggu imam mangata amin. Nah, itu beilmu tuh. Jadi ulun ulang, muqaranah itu kada boleh, hukumnya haram, bahkan kada sah. Apa itu muqaranah takbiratul ihram? Yang kedua, ada muqaranah itu sunat. Muqaranah sunat itu beimbai mangata amin. Itu sunat tuh, bepahala maimbai imam tuh, bepahala. Karena maimbai imam tuh sama maimbai malaikat jar. Maimbai malaikat itu Tuhan ampuni dosa. Han mangata amin aja dosa diampuni Tuhan. Asal maimbai malaikat, maimbai imam. Jangan hanyar dolin amin sudah di belakang. Nah, yang ketiga, hampir-hampir seberataan itu muqaranah tuh hukumnya makruh. Ya kah? Salam beimbai imam makruh. Inta urang salam tuh tuntungakan dulu dua salam. Itu tak. Jadi assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Hanyar makmum salam. Itu tak. Ini imam hanyar assalamualaikum, assalamualaikum ja jua. Nah, dinta. Cuma kada batal kita. Cuma makruh. Maimbai rukuk, maimbai i'tidal. Itu makruh. Kada batal, cuma makruh. Yang batal tadi takbiratul ihram. Berarti muqaranah tuh tetap kebanyakan muqaranah itu kada bagus. Makruh kebanyakannya, nggih, kada bulih haram takbiratul ihram, amin aja nang sunat beimbai imam. Sisanya jangan beimbai imam. Nah, dua sudah. Yang ketiga, ya nang subuh ini nih, subuh ini. Yang ketiga, jangan takhalluf. Khalfa itu di belakang. Takhallafa itu beundur ke belakang, maksudnya badudi, balambat. Itu takhalluf namanya. Nggih, takhalluf. Nah, takhalluf itu ada tiga kena. Takhalluf itu muqaranah ada tiga jua tadi lah. Takhalluf pun ada tiga. Satu, ada takhalluf itu hukumnya haram. Nggih. Taqaddum yang haram. Takhalluf itu hukumnya makruh. Makruh takhalluf itu serukun. Serukun. Ketuju banget badudi-dudi itu ketuju banget. Jadi takhalluf sarukun itu hukumnya makruh. Anu bagili ginca itu kah? Bagili ginca itu hukumnya makruh. Jadi imam itu rukuk sudah. Seorangnya tuntung jua sudah Fatihah. Ya kalo? Nah, dinta imam i'tidal seorang turun. Bagili ginca. Imam sujud seorang i'tidal. Tuh bagili ginca ngarannya. Cuma bagili gincanya, badudinya sarukun. Itu hukumnya makruh. Nang badudi sarukun tah. Nah, adapun badudi nang dua rukun, ya nang kita baca tadi. Yang keenam jar, jangan terlambat makmum dari imam dua rukun. Di dalam kitab itu, wa in lam yakuna tawilaini, sekalipun kedua rukun itu bukan rukun panjang. Nya rukun sembahyang tu ada dua. Rukun fi'li nih. Ada rukun panjang, ada rukun pendek. Rukun panjang apa, Guru? Rukun panjang tu nang kaya ruku, nang kaya sujud. Seandainya kita sembahyang sunat, boleh kita tu lawas rukuk kita. Jakanya kita sembahyang sunat tu, boleh kita sujud kita lawas hanyar bangkit. Boleh. Karena itu termasuk rukun panjang. Nah, rukun pendek apa? Rukun pendek tu dua. Satu i'tidal, yang kedua duduk antara dua sujud. I'tidal itu tabi'nya ruku. Kalau duduk antara dua sujud, tabi, tabi itu ngikut, tabinya sujud. Nggih. Mengapa disyariatkan i'tidal? Nggih, supaya membagusakan, meindahakan ruku. Karena kita ruku itu kada bagus langsung sujud. Jadi disyariatkan imbah ruku bebulik dulu ke atas. I'tidal namanya. Hanyar sujud. Coba pian bayangakan, imbah ruku langsung anu, kada elok, kada bungas. Sembahyang tu kada indah. Apa sembahyang itu seperti kado, seperti bingkisan nang kita hadiahkan lawan Tuhan. Tuhan tu raja. Jadi bagus-bagus sembahyang supaya bagus kadonya. Ini sembahyang kada ngangaruan, sama mahadiahkan kada ngangaruan lawan Tuhan. Apa Tuhan tu Malikul Jabbar. Allah itu Al-Malik, Al-Jabbar, Al-Qahar. Oh, jar Tuhan, ikam mahinakan aku kah? Ngapa tang kadunya sama ini? Modelnya sama itu. Baik kada sembahyang sakakali lah guru. Maginnya kada ada bakadu-kadu ngarannya. Kadunya wajib. Nah, jadi takhaluf, takhaluf sarukun makruh. Takhaluf dua rukun tanpa uzur itu dak boleh, batal sembahyang. Munnya kada niat mufarakah karena jamaahnya kada sah. Nggih, rukun di sini sekalipun rukunnya rukun pendek. Rukun pendek itu ada dua. Satu, i'tidal, yang kedua duduk antara dua sujud. Duduk antara dua sujud tu tabinya sujud. Kan sujud pertama, bangkit pada sujud pertama itu kan duduk. Itu rukun pendek tak? Munnya kita sujud-sujud, sujud-sujud tu kada bungas jua. Nang kaya apa rukuk langsung sujud, jadi kada bungas. Jadi rukuk bebulik ke i'tidal, hanyar turun sujud. Sama dengan sujud pertama, duduk dulu. Nah, duduk tu bungas ngarannya. Seakan-akan duduk itu kaya i'tidal. Kalau sujud-sujud itu kaya ayam memakan beras. Itu di sana. Jadi lalu duduk. Nah, yang dua itu namanya rukun pendek. Rukun pendek, nggih, itu kada boleh dipanjangi. Kalau dipanjangi di dalam kitab Syarah Sitin, pembatal sembahyang. Alasannya memagat mualat rukun, jar. Di dalam kitab Syarah Sitin tu memagat mualat rukun. Rupa, rukun tu wajib mualat. Jadi memanjangi i'tidal selama itu kadada dianjurkan doa tertentu nang kaya kunut, ya kah? Baik kunut ratibah, kunut nazilah, enta, duduk antara dua sujud dintu jua, selama kadada kita membaca nang sambil tasbih nang subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, nggih, limpat pada itu, itu sembahyang tasbihnya memanjangi ngarannya. Memanjangi rukun pendek itu membatalkan sembahyang selama kadada syariat dianjurkan doa di dalamnya. Nah, sama itu. Sama ini. Kayapa guru contoh makmum terlambat, balambat dari imam dua rukun fi'il tanpa uzur. Tanpa uzur berarti baistilah, kadada sabab. Nah, sama ini taswirnya. Kita berdiri, imam berdiri. Ketika imam rukuk, Allahu Akbar. Padahal kita nih tuntung jua sudah Fatihah nih. Cuma model nangapakah? Santai aja jar. Urang beimaman kada mau kaya itu ta. Ini contoh aja ini nih. Jadi rukuk imam. Imbah rukuk imam, makmum ni tatap badiri. Imbah rukuk imam, sarukun sudah lah. Sarukun nih, kita hitung dua. Nggih. Ketika itu imam i'tidal, sami Allahu liman hamidah. Berapa rukun sudah? Berapa rukun sudah? Dua lah. Nah, dua nih. I'tidal dihitung. Mengapa i'tidal dihitung sekalipun inya rukun pendek? Punya dihitung dua rukun fi'li, rukun perbuatan. Fatihah jangan dihitung. Fatihah rukun kauli. Munnya dihitung rukun kauli tiga. Nah, dintu rukun fi'li aja, perbuatan aja, sekalipun tahitung rukun pendek tadi. Nah, makmum ni masih berdiri, belum rukuk lagi. Ketika imam turun, ketika imam turun handak sujud, dahi imam belum apa ta? Belum taka lantai, yang ini belum rukuk, berarti sembahyangnya kada sah. Munnya kada niat mufarakah. Itu namanya takhalluf badudi dua rukun dengan ketiadaan sebab. Jadi kada boleh, jangan, jangan, jangan. Cuma kadada pang urang ni leh. Tahu kita tu nang bisa biasanya nang tadudi tu bisa sarukun rajin atau talambat sadikit gerak. Itu dibahas ulama tuh yang masalah sujud terakhir. Dinta. Sujud terakhir itu, dangarakan yang hadir-hadir, kita perlu mendangar-dangar nih, supaya gawian kita pas. Kita sangkaan saku bujur, kada tahu kada bujur. Akibat kita kada badangar, kada beilmu. Nah, apa di antaranya kita sujud terakhir? Sujud terakhir itu banyak urang, imam tu sudah akbar, imam tu sudah intiqal, imam itu sudah habis garak, bahkan imam itu sudah membaca tasyahud, makmum ni lawas sujud. Napakah jadi lawas bakalahi kah laki bini handak bapisahan? Nggih, gitu. Handak ulangan kah, nang apakah? Jadi lawas sujud. Anu, sama ini aja pian munnya handak lawas sujud, gawi di sambahyang sunat. Baik qabliyah atau ba'diyah, atau sembahyang duha, atau sembahyang tahajud, atau sembahyang witir. Jadi munnya imam itu sujud terakhir, imam, ulun termasuk senang memanjangi, sekalipun ulun jadi imam, senang memanjangi anu sujud terakhir tu nah. Karena sujud terakhir itu termasuk mahalul mustajab, doa nang mustajab. Nggih, cuma jangan jua terlalu panjang, maras nang salismaan. Menggerunum di hati penumpang, supir galai. Kan imam ni supir kala. Nah, dinta. Nah, artinya sama ini, imam munnya sudah bangkit dari sujud terakhir tu nah, Allahu Akbar, kita makmum jangan beliha-liha, jangan bepanjang-panjang. Imbah Allahu Akbar, bangkit ai lagi. Paham? Kada nang urang bangkitan berataan, sidin belum lagi bangkit, no lawas gitu. Sampai salam kada sing bangkitan jua. Maju urang panjang banget doanya. Ayu urang napa ngini nih? Mati kah? Diparaki mangaruh. Nah, mangaruh tuh guring. Nah, guring di sujud batal. Dangarakan ulun. Nya guring di sembahyang tuh kada batal sebuting ja. Duduk. Tasyahud awal, tasyahud akhir, tasyahud awal, guring, taguring itu nah. Nah, cuma beduduk, asal jangan tajungkit ja burit. Munnya guring bediri, munnya guring rukuk, munnya guring sujud, kita mazhab Syafi'i yang tiga itu batal. Munnya duduk, tetap kedudukannya dak batal. Nah, gitu. Hati-hati ta. Dintu ngira panjang doanya, soalnya guring soalnya. Nah, itu namanya takhalluf dua rukun tanpa udzur. Jadi rukuk satu, i'tidal dua. Nah, wal hawa lis sujud jar, wal makmum kaimun. Si imam ini turun ke sujud, wal makmum kaimun. Oh, makmum masih berdiri, kada turun, batal. Nah, di kitab tu anu rukuk dah imam, badiri aja masih si makmum. Iktidal imam, badiri aja si makmum, dua rukun lo nih. Wa hawa ila sujud, lalu turun imam ke mana? Ke sujud. Wal makmum kaimun, wauhal makmum masih berdiri kada rukuk, batal. Nah, dinta. Apalagi sampai sujud sudah begini ya. Nah, itu tuh sama itu. Ini contoh mutabaah sudah, contoh mukaranah baimbai sudah, kemudian contoh takhaluf sudah. Kalau takhaluf sarukun kada batal mang sembahyang, cuma makruh, ya kah? Munnya dua rukun betinggalnya kada uzur, itu batal. Nah, kita lihat nomor 7. Nomor 7 ini kayaknya masih takhaluf. Berarti takhaluf tiga, mukaranah tiga. Yang bagus tuh mutabaah, Bang. Yang ketujuh di sebelah. Yang ketujuh, jangan terlambat makmum. Nah, terlambat tuh kan berarti masih takhaluf, masih badudi. Jangan terlambat makmum dengan tiga rukun panjang. Nah, tabuat panjang. Nggih, rukunnya rukun fi'li tetap. Rukunnya rukun fi'li tetap. Jadi makmum dengan tiga rukun yang panjang. Nya panjang pendek itu pasti fi'li. Gitu. Dengan uzur, ujur pulang. Uzur. Nang si ujur nang aujabat ta'akhur, aujabat takhalluf. Nang si ujur itu maulah memang badudi. Kalau di kitab itu di antara ujur nang itu seperti nang kaya kita di Mekah, umpama anu sasak, anu zahmah. Inta bahari di Sekumpul dintu jua bahari. Kita beurak sajadah ada di musala Ar-Raudah tu, pangajian abah guru ta nang hari Senin lawan hari Ahad, hari Ahad lawan hari Kamis lih. Kamis imbah asar bahari pangajian guru ta lawan hari Ahad sore. Hari Ahad sore mahadap malam Senin. Kalau Kamis sore mahadap malam Jumat. Pembacaan abah guru. Sungsung dah ka musala Ar-Raudah tu. Sekumpul tu. Beurak sajadah. Cuma nya adat pang lah. Sajadah kita tu diduduki urang. Urang handak jua ka muka ka dalam. Pintar. Cuma yang tadudi datang ni pintar. Ampun sajadah disalaminya nitu nah. Nah, kiri kanan disalaminya, artinya minta maaf nah. Pintar. Ternyata bukan sajadah kita aja, sajadah urang pun sama. Dintu lo bahari, ingat banget ta, urang pada-padanya handak memaraki abah guru ta. Gitu ta. Lain pang rasanya parak lawan jauh tu lain. Ketika sembahyangan lalu nih bahu nih tehimpit, awak ganal manang, awak halus kalah. Nang tuha manang, kakanakan kalah. Jadi terkadang rukuk tuh ngalih tuh. Inta. Jadi kaya apa ai, paksa ai baalah. Baalah tuh badudi. Nah, inta. Guru kada beimaman lawan imam, kada besahutan rukuk, kita kan udur. Kita kan sawat haja Fatihah. Nah, kada jadi masalah gitu ta. Nah, jadi apa tuh ngarannya? Itu udur namanya, udur ta'akhur, aujaba at-ta'akhura. Al-uzur aujaba at-ta'akhur. Al-ujur aujaba at-takhalluf. Ujur yang menuntut kita memang badudi, zahmah, sasak. Nah, dinta. Jadi ya, dulu ha. Itu gin rukuk itu anu dah kadada pawa ta. Dinta sudah rapat. Sorang berdiri ni lah. Kita berdiri dinta. Makmum kiri kanan tuh dinta sudah nah. Kita karasi kada kawa jua. Anu ganal urang awak. Sorang awak halus. Nah, gitu ta. Kaya apa tuh? Ihai. Lalu kita badudi. Urang i'tidal, kita rukuk. Lapang ai rukuk, kiri kanan kadada lagi makhluk. Minta. Nah, itu kada apa-apa itu ta. nang kaya kita bahari di Sekumpul atau di Mekah atau di Madinah, anu, zahmah, atau nang di Raudah kah? Di Raudah tuh, wah, pian berebut di Raudah di Madinah tuh, anu, begilir, ada nang begilir dulu, kawan jagaakan dulunya sujud, tidak nang tasujuti nang burit urang, saking nang begumpalnya di Raudah tuh. Rupanya masuk itu pas jam sembahyang jua. Untung banget itu jam sembahyang. Talawas di Raudah. Maulah urang ajan, maulah kada mahadang kamat. Sembahyangan pulang. Nah, takana nasib tu giliran ka Raudah itu pas urang sembahyangan. Cuma sasak, zahmah. Biasanya rajin yang kita tahu, kita berdiri, umpama sulit kita rukuk, kada manusianya rapat, kena urang bangkit iktidal, kita kawa ai sudah nano, kawa sudah turun. Nah, itu tahaluf, tahaluf itu kada apa-apa ngitu ta. Kada makruh ngitu. Nah, karena kita ada uzur. Jadi uzurnya berdudi daripada imam tiga rukun panjang. Rukuk, iktidal tak dihitung, sujud pertama dihitung, duduk antara dua sujud jangan dihitung, sujud kedua dihitung. Itulah contoh takhalluf. Muqaranah tiga. Ada muqaranah itu haram dan kada soh apabila beimbai makmum dengan takbiratul ihram imam. Urang habisakan lo akbarnya imam, hanyar saurang. Paham ai kalo? Nah, dinta. Cuma ada nang bulih. Nggih, istisnanya nih. Ulun jadi imam. Ulun ni tasalah niat. Ulun ni tasalah niat. Sambahyang juhur taniat asar. Rupanya blank bangun guring sebelum juhur tu nah. Kailullah kah ngarannya. Lalu taniat asar. Allahu Akbar. Dalam hati saja sambahyang fardu asar. Allahu Akbar kabira. Kaingatan, ai, juhur. Juhur, kada asar. Munya ulun hampas tangan, astagfirullahaladzim, usalli, makmum wajib mahampas barataan. Karena kan kada imam belum sakalinya. Nah, dinta, supaya makmum jangan mahampas tangan, ada solusinya, nggih, si imam batakbir jangan nyaring, kecuali mayu talinga saurang. Jadi kaya apa? Jangan maangkat tangan. Allahu Akbar. Tatap ai mendengar bamikrofon. Allah. Dalam hati saja aku sembahyang juhur ya kalo, kada mendengar makmum di belakang, tatap ja sah ja makmum. Nya kan makmum kada tahu. Nah, itu rahasia jadi imam tu lah. Suah guru, suah. Berarti berapa tahun sudah suah tu? Nah, jadi makmum kada maras kalau makmum. Kalau kau makmum manyumpah, bangsat ja makmum. Biasa kah? Jadi biar ja makmum batakbir sudah. Kita tasalah niat ya kalo begini. Allah. Jangan baangkat. Nya kan maangkat tangan tu sunat aja. Allahu Akbar kan rukun. Beniatnya rukun, Allahu Akbarnya angkat tangannya sunat. Supaya jangan urang hampas tangan saalaman, lalu kita membaca Allahu Akbar bagemet mayu talinga saurang. Dinta. Nah, itu solusinya. Satu. Yang kedua, mukaranah kedua makruh. Mukaranah salam, mukaranah rukuk, baimbai, punya ngapang aja baimbai, baimbai di tunu, tunu, baimbai nah. Itu makruh. Kalau baimbai takbiratul ihram, haram. Kalau baimbai amin, itu baimbainya sunat. Nah, pulang sambungannya. Kemudian yang kedelapan, delapan kah? Tiada dinding yang mencerai antara makmum dan imam. Tadi berapa sudah tadi? Tiga sekolah. Mutabaah, mukaranah, mutabaah, mukaranah, takhalluf. Nah, sebuting lagi, takaddum. Takaddum. Takaddum itu bedahulu pada imam. Dangarakan ulun, urang yang takaddum, Urang yang bedahulu pada imam munnya sarukun, bedahulu sarukun, itu kada batal sembahyangnya, cuma badusa. Kalau badudi sarukun kada batal, cuma makruh. Berarti takadum dengan taakhur tajahat takadum. Ya jar Nabi Muhammad, siapa urang yang rukuk bangkit bedahulu pada imam, maka Allah Ta'ala gantiakan muhanya jadi napa? Keledai. Ada yang memadahkan hadis itu hadis majazi, bukan hadis hakiki. Artinya maksudnya urang itu kaya keledai. Keledai itu wajah sabahnya binatang nang buduh, himar nyawa ni jar. Bagar nyawa ni jar. Sapi kalau bagar ta. Keledai binatang yang buduh. Jadi buduh ngarannya. Urang beimaman, inya bangkit bedahulu. Nah, dinta. Tuh bedusa ngitu ta, bedusa. Kada batal, bedusa. Bedusa. Munnya dua rukun batal. Bedusa dan batal kita. Ini sarukun aja, sarukun. Adapun nang semalam, nang bangkit, nang inya kada tahu, itu wajib turun. Urang tasyahud awal berataan, atahiyatul berataan, inya tanaik-naik, kada ingat. Itu wajib turun itu. Karena wajib ngikut imam. Itu ta. Munnya sangaja pang. Pinta. Ulun sangaja nah naik. Tahu ai pada tasyahud awal urang berataan. Tasyahud awal tu sunat jua, bangkit inya badahulu. Nah, munnya inya bangkit badahulu, seandainya kada turun, sah ai anu sembahyangnya, cuma inya tagawi dusa. Tadi takadum tadi lah. Nah, itu takadum sama itu. Jadi takadum tadi haram hukumnya. Kalau badahulu pada imam, bingung urang mana pa nang imam, makmum badahulu terus. Gitu. Imam belum lagi rukuk, inya rukuk deh. Imam belum i'tidal, inya nang i'tidal. Jadi jar urang nang melihat siapa imam, siapa makmum. Nah, jadi ampat buting itu. Mutabaah, muqaranah, takhalluf, takadum. Yang paling bagus berjamaah itu mutabaah. Imam rukuk, cepat menggiring rukuk. Imam i'tidal, umpat i'tidal. Jangan beimbai, jangan lambat, jangan bedahulu. Sama itu ilmunya. Kemudian yang kedelapan, tiada ada dinding yang mencerai antara makmum dan imam. Jadi jangan ada dinding memisah antara imam dengan makmum, kecuali masjid. Cuma kita terkadang langgar-langgar masjid-masjid tuh di mihrab di paimaman tuh rajin balawang. Nah, ini nih. Nah, ada lawang betambusan ke situ ta. Ya kan? Jadi sembahyang hari raya tuh dibuka nyaman ta. Di kampung sama itu jua, di kampung langgar ulun gitu jua ada pak anu. Jadi ibaratnya urangnya banyak, entah nang sembahyang apakah, nang sembahyang gerhana kah, sembahyang gerhana bulan atau sembahyang gerhana matahari, atau masjid yang urangnya sampai ke halaman, bukan pelatar masigit lagi, halaman masjid, keandakan sandal, keandakan sandal apa sampai takamuka pada lawang masjid. Nah, jadi panitia yang pintar bukaakan lawang pintangan paimaman. Paham ai lah? Bukaakan pintangan paimaman. Nah, kaya ini nah, ini bagus ngarannya nah. Ini masjid kita nih sebelah nih, situ kada belawang. Sini belawang. Jadi urang yang jamaah di sana, yang di parkiran kendaraan, nang takamuka pada lawang masuk kita ini, itu sahnya. Sah. Minta. Adapun kada dibuka ini, salama pian di palatar, ada di luar tuh, di palatar tuh, sembahyang inya bejamaah umpat sini, sah aja inya. Karena ar-rahbah minal masjid, rahbatul masjid minal masjid, harimul masjid laisa minal masjid. Itu kaidah sudah. Pelataran masjid hukum masjid, halaman masjid bukan masjid. Jadi munnya sembahyang hari raya, urang yang beurak terpal, beurak sejadah di halaman, tolong bukaakan lah lawang arah ka paimaman, supaya yang di halaman itu nunti imam itu kada terdinding. Kada boleh kalau terdinding tadi, kada boleh terdinding. Di kampung tuh dintu, terkadang di kampung tuh, wah, datang sungsung beurak di halaman. Nyaman pang beangin-angin mata, cuci mata. Apalagi muka masigit tuh arah ke timbuk. Kalau ini kan ada kada arah ke timbuk ini nih. Masjid kita nih ada kada arah ke timbuk, ada masjid urang nang subarang sana tah. Kiblatnya kan ke sini. Masjidnya subarang sana. Otomatis munnya beurak sajadah, nah, maitih Paman Bica lalu. Gitu. Untuk kalau sini kada kawa melihat. Nah, ada nang, ya, nang panitia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah yang di luar diharap masuk ke dalam. Ini masih ada kosong nah beberapa saf. Gitu. Tetap aja kada masuk. Nyaman rupanya beurak. Nah, maitih habang hijau lalu. Pintar. Jadi sama itu ta. Jadi kita jadi panitia masjid, panitia Idul Adha, Idul Fitri itu bukaakan lawang apa? Lawang arah ka paimaman supaya urang yang di halaman masjid sembahyangnya sah. Kalau di pelataran itu sah. Dibukaakan kada dibukaakan lawang ka paimaman sah. Adapun yang di halamannya kaandakan sandal itu dak sah. Karena inya kada fi makanin wahid. Ini sebenarnya nomor 8 ini ada hubungan lawan nomor di sebelah. Gitu ta. Ulun lihat di dalam kitab Fathul Muin I'anah itu, syarat qudwah itu sebenarnya tujuh. Musannif mengapa mendatangkan sembilan? Di antara tujuh itu ditafsil sidin, dipecah sidin. Kita urang awam nih bagus saja dipecah atau jadi jelas utak kita mendengar gitu nah. Nah, ditata. Jadi harus satu tempat, jangan ada dinding. Nah, itu tolong diperhatiakan ta. Jadi tiada ada dinding yang mencerai antara makmum dan imam. Guru Anur umpat betakun boleh lah. Sembahyang Idul Fitri itu nah lawan Idul Adha mana abdalnya, halaman masigit, anu, halaman di tangah lapang lawan sembahyang Idul Fitri Idul Adha di mana? Di masjid. Itu di dalam kitab Syarah Muslim. Kita belajar Sahih Muslim. Ada Syarah Muslim Imam Nawawi. Itu mazhab kita Imam Syafi'i. Nggih, wali ashabina wajhani. Ulama-ulama kita Syafi'i pecah dua. Al awwalu as-sahra abdalu minal masjid. Halaman itu, tangah lapang itu lebih abdal pada masjid. Yang kedua, al wajhus sani wa huwal asahu. Kemudian ada kaul yang kedua. Kaul yang kedua ini lebih asah, lebih abdal, lebih sahih. Napa? Al masjid abdalu minas sahra. Masjid itu lebih abdal daripada halaman. Halaman sekolahan kah, halaman taman kah, tetap abdal masjid. Nang itu kaul yang kedua itu yang paling asah. Oleh karena itu kita hampir-hampir sembahyang itu di mana hari raya? Di masjid. Memang itu yang abdalnya. Inta. Apalagi musim hujan. Nyaman di mana? Masjid. Guru jar zaman Nabi Muhammad itu ulun lihat Imam Nawawi, Imam Nawawi inilah mengapa Nabi Muhammad sembahyang Idul Fitri, Idul Adha itu ke sahra. Oh, sekalinya Masjid Nabawi itu sempit. Masjid Nabawi itu halus, dhaqa yadhiqu. Ketika Masjid Nabawi itu halus, karena yang sembahyang itu lalakian sembahyangan, babinian sembahyangan, bahkan masjid-masjid yang lain mendatangi Masjid Nabawi, urang handak basembahyang hari raya lawan Nabi kita Muhammad. Lalu Masjid Nabawi itu kada memuat, supaya nyaman lalu sembahyang hari raya takaluar. Nah, inilah mengapa jadi keluar. Mengapa? Satu, Masjid Nabi Muhammad halus. Coba pian perhatikan, Idul Fitri, Idul Adha di Madinah pasti di Masjid Nabawi. Kada nang kaluarnya urang. Karena sekarang Masjid Nabawi ganal. Mekah pun sama. Urang Idul Fitri, Idul Adha, urang sembahyang pasti di Masjid Makkah karena kada bagus meninggalakan Ka'bah. Keluar Idul Fitri, pada-padanya keluar daerah mana umpama Talapang. Kada cucuk, mengapa kada cucuk? Meninggalakan Baitullah, kurang adab masjid. Jadi alhasil al masjid abdalu minas sahra. Masjid tetap lebih abdal daripada halaman. Maagaki urang kafir jar. Urang kafirnya mana? Ngapa diagaki? Nah, jadi sama itu. Apalagi kita Indonesia nih rancak munnya musim hujan, hujan habis baju hanyar. Kada lagi bebau hanyar, bebau masam. Nah, bujur jua, bujur. Abah mintuha ulun mahutbah, sidin kada hakun khutbah tu nang maulah urang manangis, kada hakun. Kada hakun sidin mahutbah tu maulah urang manangis. Anu ja sidin, apa maulah manangis, bangkur mata, baju hanyar, mata bangkur. Kada bungas lihatannya, ujar sidin. Itu gagayaan sidin aja ta. Nah, ta. Sapalih urang tu khatib itu, wah, maanduh-anduh tu pang. Kisak-kisak mahampas hingus. Inta lawan tisu jua pang, itu nah. Nah, jadi alhasil sama itu, dinding, jangan ada dinding mencerai antara makmum dengan imam. Seandainya kita di masjid, kita di masjid nih, boleh aja di luar, di luar, di lapangan boleh. Ulun bepandir abdal aja. Kalau bepandir boleh, itu boleh. Yang kesembilan, yang terakhir, yang kesembilan, jarak makmum dengan imam, jarak makmum dengan imam jangan lebih daripada 300 hasta. Jangan lebih daripada 300 hasta. Nih seini nah. Mulai kuku ulun nih nah, kuku tangan sampai ke siku, ini namanya sahasta, berarti sadapa 4 hasta. Berarti 300 hasta berapa dapa? Banyak jar. Kalkulator ai mainakan ta. Berapa tuh 300 dibagi 4? Jakanya 400 lah bagi 4, 100 dapa. Kurang pang pada 100 dapa. Pun berapa jar? Nyaringi sedikit berapa? 75, 75 dapa. Ya, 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 ya. 75 dapa. Ulun umpat betakon nih, kalau kok ada pegawai di kantor, anu, sadapa tuh berapa meter? Biasanya di kantor berapa? Nang maukur tanah, bebuhan agraria aja apa itu teh. Nang maukur tanah aja, nah sadapa berapa? Semeter 70 kah? Pan? 100 setengah, 150 meter. Sinti, panjang banget, bujur banget. Inggih, satu setengah. Kaliakan pang, kaliakan pang. 75 dapa dikali satu setengah, berapa meter? Kita pencari, cari meter. Punya banyak lah gitu nah. Parut padih hitung-hitung. Nah, cuma jarak makmum dengan imam jangan lebih pada 300 hasta itu kecuali di masjid. Kalau di masjid itu kadada batasan. Inilah istimewanya masjid dibandingkan apa? Di lapangan, di lapangan. Masjid itu masya Allah. Masjid kadada batasan, kadada mahdud. Lebih pada 300 hasta gin kada masalah. Jadi oleh karena itu kayak Masjid Al-Karamah. Masjid Al-Karamah anu nih apa mihrab-mihrab Pak Imam nih yang bebinian, tindak bebinian tuh jauh ke belakang. Masjid Al-Karamah tuh kan ganal kalau tak. Masjid Al-Karamah tuh ganal. Sap bebinian tuh jauh ke belakang. Sap lalakian kan di muka jauh. Sekalipun ranggang, tahu jua kah ranggang? Ranggang tuh ranggang, gawang, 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 gawang ranggang antara bebinian lawan lalakian sah, sah, sah ja, sah ja. Karena masjid itu kadada mahdud, kadada batasan harus sekian jaraknya, nda. Nah, inilah untungnya di masjid. Kada apa, sah aja. Sah aja. Sah aja. Bulih aja. Bulih aja. Gitu. Ulun ni pian terdapat macam-macam aja nang masjid ni tata. Masuk masjid orang, masjid kayak ini nah. Cuma lain masjid ini. Masjid kayak ini nah. Cuma lain ini. Jadi masuk ulun tuh lah itu sap bebinian itu di sini bagi dua ini nah. Jadi bebinian itu betatai sap lawan lalaki. Lucu jua. Jadi ini sap satu kan lalaki nih, sap dua lalaki, sap tiga lalaki, imamnya di sini, cuma bebinian di sini. Cuma behalat dinding satu dua tiga jua. Nang ampun bebini nih tandar ke sini nah. Nah, kalau ini kan tak ke belakang bagus ngarannya. Nah, dintu terdapat ulun, hai lucu jua. Dintu masigit belah dua. Separuh bebinian, separuh nggih. Seharusnya bebinian itu sapnya arah ke belakang, kada sejajar lawan, jakanya diangkat tinda ta. Sesap lawan itu pang lalakian macam-macam lah. Apakah panitianya sama itu kada tahu jua pang ulun, kada jua pang ulun manakuni gitu nah. Nah, macam-macam ta. Nah, jadi alhasil jarak makmum dengan imam jangan lebih pada 300 hasta kecuali di masjid. Nah, barangkali dikehendaki 300 ini nang ujung. Kalau kita nang sap ke sap itu kada jadi masalah. Nah, kayak di Sekumpul, haulan guru Sekumpul itu biar sampai ke Bincau. Ya bujur ke Bincau sampai Jalan Trikora. Jalan Trikora jar. Jalan tol kah? Jalan tol, jalan tol sampai ke jalan tol sampai ke Alkah Muhibin. Muhibin berapa tuh kan jadi masalahnya tuh ta. Karena kan kita sapnya nyambung. Sekalipun menyambung sapnya tuh ada nang pagat-pagat gitu nah. Sah aja. Sah aja. Gitu, sah aja. Nah, di tata. Cuma pian munnya sembahyang di Makkah, di Makkah, di Makkah. Sembahyang di Makkah, di Makkah pang yang ulun tahu. Apalagi di hotel napa nang ada jam ganal tuh apa? Anu anu Tower Zamzam hotel itu. Itu ada masjidnya di dalam, ada musalanya. Maumpati apa? Maumpati itu pasti kita umpat mazhab selain Imam Syafi'i. Kalau handak apik, handak apik, handak apik, munnya kawa nang juhur, asar, maghrib, isya, subuh sembahyangnya turun. Inta. Cuma ada ulamanya nang mensahkan, ulamanya ada. Dan banyak nang sembahyang di situ Jumatnya kah. Cuma beimaman lawan di masjid, cuma kaca ajanya, kaca aja. Cuma kaca itu menghadap ke Masjid Haram. Bolehlah guru, boleh. Punya ke Makkah itu umpat mazhab sebelah tu pang terkadang. Paham ai kalo, munnya kita darurat. Sama ini, salama kawa apik, apik. Sama di Madinah. Di Madinah itu ada fenomena kalau mazhab kita ndak sah. Napa gerang? Sembahyang takamuka pada imam. Salama apik, cari beundur supaya saf kita di belakang imam sekalipun kita masbuk. Cuma banyak yang takamuka, itu mazhab Imam Malik itu. Dintu jua yang di Mekah, yang sembahyang di dalam hotel, yang hotelnya itu kaca, kalau kita jingok menghadap masjid Mekah, itu banyak sembahyang, itu bedinding itu, itu takurung itu. Salah guru. Ulama ada yang memadahkan sah. Jar ulun sama ini, salama apik ambil apik. Cuma ada kaul yang memadahkan sah. Nah, kemudian tidak boleh diikut jadi imam inggan situ. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita salih salihah, mudahan mati kita husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha. Karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat.